Цоги, мекъал гӀадамаде нуж мекъал ругин абичӀого, кӀалъайчӀого тани, эзда тӀаде рекъарал чагӀи рукӀунищ? ТӀаде рекъей лъабго къагӀида буго, малъиги, лъикӀаб жо, квешаб жо те абиги лъабго къагӀида буго. Цо квералъ битӀизаби буго квешаб жо, цо кӀалалъ аби малъи буго. КӀиабилеб, лъабабилеб. Доб кӀиялъего гьунар гьечӀонани, квералъ битӀизабизеги кӀолеб гьечӀо, бажарулеб гьечӀо, мацӀалъ бицинеги лъалеб гьечӀо яги кӀолеб гьечӀо, хӀинкъун вуго. РакӀалъ инкар гьабун, ракӀ разилъичӀого, рекъечӀого вукӀинениги тӀадаб букӀуна эсда. Амма кӀолагун, квералъ битӀизабизе кколеб жо, питнаялде унаре къагӀидалда квералъ битӀизабизе нилъеда тӀоцебесеб буго. Гьеб бажаричӀонани, кӀалалъ абизе, малъизе, бицине, амру-нагьи гьабизеги тӀадаб буго. Гьеб кӀиялдего рес гьечӀеб мехалъ гурого, ракӀ ракӀалда риххун, цинги бокьичӀого, разилъичӀого вукӀин лъабабилеб иргалда гурого гьечӀо. Гьеб лъабабго ирга хӀалтӀизабунани, тӀаде рекъарав чилъун вукӀинаро. Гьанжени лъиданиги щинаб жо абизе бегьулеб заман гьечӀо гьаб. Уп абунани, инсуца васасдагицин, эбелалъ ясалдагицин, цинги тӀаде речӀчӀизе рахъуна гӀадамал. ТӀадеги хӀакимасда абизе бегьуларев, цинги гӀалимасда абизе бегьуларев, цинги муридасда абизе бегьуларев, замечание гьабунани, цинги лъагӀалица барщула гьанже чи. Щай гъов? АбичӀого ругьунлъун. Нилъ абулелъун рукӀараани, ругьунлъула гъолги абун. Замечание букӀине ккола. Гьеб жо диналъул, гьеб амру-нагью диналъул аслу буго гьеб. Гьединаб ккараб бакӀалда насихӀат гьаби, замечание гьаби, цинги предупреждать гьави, цинги малъи чиясда. Цинги как-кӀалалде дандегицин гьеб жо ралъадгӀан гӀемераб, диналда жаниб гьедигӀан кӀудияб бакӀ кколеб жо буго гьеб лъикӀаб квешаб жо малъи, чи тӀовитӀи, амру-нагьи гьаби. Гьеб жо букӀине ккола. Нилъ цинги Аллагьасдасан хӀинкъугутӀи ккола гьеб. Цо пуланалъун вугев дир иш щиб абун чи чӀанани. Гъосул иш букӀуна гъоб. Аллагьасул шаргӀалъул тӀалаб бугеб жо гъосул иш гьечӀеб жо букӀунаро. Доб нилъеца малъараб жо гьабуларевлъи лъанигицин, малъи нилъеда тӀадаб бихьизабула. Дос бокьани гуро гьабуге, жакъа гьабизе кколаро дос. ТӀасияб соналъ, живгоцин кӀодолъараб мехалда, цо унтараб мехалда, херлъараб мехалда ва дие гӀолохъанго гьитӀинго вукӀаго пуланав чияс цо замечание гьабун букӀана, гъосда ракӀалде щвезе буго гъоб. Гъос гъоб битӀизабизе буго, гъолдалъун вохизе вуго. ГьитӀинго, эбел-инсуца лъималазда малъаниги, гӀалимчияс жамагӀатазда малъананиги, диналъул вацас вацасда малъананиги, гьеб жо хуруе ракь гӀадинаб жо ккола. Чиясул ракӀ тамахлъизабула гьелъ. Гьеб малъи букӀине ккола. ТӀаде жоялъе основной самокритика букӀине ккола. Дун дица абиялъ буго кинабниги жо хун. Дун дица букӀунаро диналда жаниб. Гьеб жо бегьуларо.